¿Qué onda banda? Hoy les vengo a traer el juego Hooked, en español para PC, en su última versión que es la 0.5.4. Hooked es una novela visual eroge ambientada a principios de los años 2000, sobre tres chicas que intentan abrirse camino en la industria del entretenimiento para adultos. Conocen a un pescador despistado, tú, que no tiene idea de su propio potencial. Conoce a las chicas de cerca y crea divertidos videos traviesos con ellas. Es una historia cómica, ligera y un poco absurda, llena de contenido subido de tono. El link estará en el comentario fijado.